Shillongli Manipur Rajbari pheida kahai maramli Coordinating Committee on Manipur Integrity na inquiry demand sāhaira. TMU katamnaobingna protest sāhaira. Retired physiotherapist sākathatli All Manipur Physiotherapist Association na condemn sāda mashun bichar ngakaohaira. Kharar ngahong khangak illegal activities khangasungli katomda Manipur State Frontline Forest Staff bingli Bolero campers kala motorbikes yaomihaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Mahak Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Shillongli Manipur Rajbari pheida kahai maramli Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na kathāka inquiry demand sāhaira. Demolition kasā kala chili Planning and Development Authority, PDA eina Manipur sorkarwui Department of Art and Cultural wui ot ngarut maramli inquiry pohaira. COCOMI convener Khuraijam Athaobana kahāng, Rajbari sākatā chi yaruiwui shitkasangli kahat otsakna. Accountability leingasak khavai Rajbari project wui vang semkahai Monitoring and Supervision Committee na tharzā eina chitheikhami investigation sāphalungra da COCOMI na hānga. Manipuri civil society organization, heritage expert, historians kala royal family wui minganinbingli khangasan maleilākla Rajbari apam chili ot kasā ngasāmsā khavai Athaobana authorities li pohaira. Demolition chi justify kasā project chili khangasun documents, detailed project report, North Eastern Council na mayākhami maram kala structural safety report saikora yaruili chitheimi khavaila pohaira. Kala shim sāda kahai chi mashimān ngasakhaila original Rajbari building wui full scale replica apam kateili semmi khavai COCOMI na pohaira. RIMS li zangkasā retired senior physiotherapist li sākathatli All Manipur Physiotherapist Association, AMPA na panglāk eina condemn sāhaira. Yaiskul Chingakpam Leirak, Imphal West District li tarik 13 thang horthang ngazin zingkum 67 Doctor Angom Rita Devi wui shimli thihai kasāna. ID pao athishurda kathingun chi awui shim mathang kakhaneli ashee tāhailaga ningmong pailāk kahai eina leisai chi. North East Now pao athishurda awui akui khanukli blunt object eina sākaza police na ningkhamong lei. Otshot chiwui vang police na investigation zatdalei. AMPA Manipur Secretary General Leishangthem Roman Kumar Meitei na kahāng, mashun bichar thakta sāmi khavai kala khayonali thakta tukhui khavai association china higher authorities li ngakaohaira. Mawon sākahai Doctor Rita Devi chi khayākakā physiotherapist mang maningla yaruili ningsanglāk eina otram ngatha khangai mina da Leishangthem na hāngsanga. AMPA Manipur wui founder president sāda Doctor Rita Devi na Manipur li physiotherapy profession khangkā khami kala thotthotwui practitioner li mentor sākhami khamataiya ot ngarut khuimiya da association china hānga. Investigation mathāda sāmida chikathā zakkashi otshot chi medical professional bingli mashok ngasaklui khavai association china sorkarli ngakaohaira. Kharar ngahong khangak kala illegal activities khangasungli malingmei khavai katom khami sāda Manipur Forest Department na state wui frontline forest staff bingli Bolero campers kala motorbikes yaomihaira. Gari chi khami angrana nge Manipur Forest Training Institute Luwang Shangpam li Additional Chief Secretary, DCI, Transport, Principal Chief Conservator of Forest, PCCF kala Head of Forest Force Anurag Bajpai zangda khuikāhaira. Gari khami chi kharar ngahongli mei kachui kathāli thakmei ngahānkā khavaiwui vangla zanga. Gari kala motorbikes chieina frontline staff bing thakmei vāshungda mei ngafa kakhui kala illegal activities kakhamli ngachonra da hānga. PCCF Anurag Bajpai na kahāng, Central kala State Initiative wui katom khami zangda frontline staff bingna gariwui khangachon zanglaga Manipur wui kharar ngahong shiri shira khangak malingmeira. District Forest Division bingli Bolero campers 15 kala motorbikes 20 yaomihaira da ID paoli samphanga. Zaoranao Shinshim Ava Market Association wui 13ma Raising Day khamayon eina ngasoda picnic outing Andro Natural Park li yaovāhaira. Yaothang Angrana Ngi chili association chiwui member saikora mi 150 kāda zanga. Ava ngarābingna yaokathui chi Ukhrul Town Baptist Church wui Pastor Reverend Remember Rimaina sokhami seihā sāmida zatphoka. Zingkum peida Ava Market li pamda thang zimikha hikathā ringkaphā ning ngaveng khangasak hi avabingla darkar sālāka kaji machukkhuiya da association china hānga. Kala hanthing hanrā yorda okathuili ava ngarābingva khalattana Ukhrul makānda yaothui kharar machungthuda hikathā association level eina zatkhavai apong khuikharāna da association chiwui President Soso Zimikna hānga. Ava ngarāna khangachon kapo tharan DIG IPS Ningshem Vashumna mathān thuthup ngachonmiya da Zaoranao Shinshimwui ava ngarāna ningkashi phongshoka. Tangkhul Naga Film Association, TNFA na artist Naba Volcano wui vang nganingkhami phongshokhaira. Naba Volcano dala kaho Manipur wui phaolāk kahai laa kasānao Samurai Latpam Naba Sharma li kachikathā mibingna aming chakshi ngasakkhavai kasā theihaowa da association china kapishoka. Mayo kachāng kaphangā Tangkhul Naga Film Festival li Naba Sharma la masowa sāda zanga. Award distribution Angrana Ngili Tangkhul artist Rosemary Shaiza li ngasoda Chingki Ichel kaji laa chi sākhavai masowa chili request sāhaoda anina laa chi sāmiya da association china hānga. Laa kasā chi naoda Tangkhul Naga Film Association wui official YouTube channel li sangkhamina. Kha kachikathāna performance chiwui edited version makhamashung comment eina ngasoda Facebook li ngayaomihaowa. Makhangayi kasā phenhaowa da TNFA na hānga. Semkakhui clips chi zakkashi makazang innocent kala artistic khangasun chi zakshida khuingasakkhavai kasāna da association china hānghaira. Tangkhul Naga Film Association na character assassination chili condemn sāya da hānga. Naba Sharma li yaruina ningkachāng laa kasānao mang maningla cultural icon kala peace advocate na da association china hānga. Makhamashung clips kala zei kakharui comment chi khuishokkhavai kala Naba Sharma wui tungli malicious campaign thakta ngasāmkhavai Tangkhul Naga Film Association na hāngmathinhaira. Shillong hi India wui football capital ngasākhavai ningrin lungli North East United FC, NEUFC eina Meghalaya Sorkar Memorandum of Understanding, MOU shoi sāhaira. Partnership chi zingkum kathum 2025 wui eina haophokta 2028 eina tangdawui vangna. North East wui mathāmeithui kachili kazang Kanchuithei Club chieina Meghalaya Sorkarna ngashikta grassroot talent semkhuikhavai, ot sākhavai apong semkhavai kala state chiwui sports machut malingmeikhavai kasāna da hānga. MOU chi NEUFC, Department of Tourism kala Department of Sports and Youth Affairs wui minganinbingna shoi sāhaira. NEUFC kala Meghalaya Sorkarna football camps, coaching program, fan parks kala youth awareness initiative khuikara da hānga. Local talent khāngkhuida Kanchuithei eina Meghalaya wui ngashan kala tourism activities ngasunmira ji. Chief Minister Conrad K Sangmana kahāng, partnership china Meghalayali khalei khanganuinao footballers bingli haksangkhavai apong mira, kala state wui lansinrinli katomra. North East United FC co-owner, actor, entrepreneur John Abrahamna kahāng, MOU hi club chiwui community level football initiative li khamataiya pheikar ngasāya. MOU chiwui athishurda NEUFC na Shillongli Residential Academy Centre of Excellence semkara. China apam chiwui vang khare ngasāra ji. Meghalaya kala North Eastern States kateiwui khanganui promising players bingli train sāda develop sāra da hānga. Partnership chi Meghalaya hi sports tourism destination sāda promote sākhavai ningrinna zanga da hānga. यार, ऐसा क्या है इसमें जो हमारे सीमेंट में नहीं? इसमें माइक्रोफाइबर है। माइक्रोफाइबर यानी? जो दीवारों को रखे अंदर से मजबूत। हमारे सीमेंट में नहीं है। पूरे देश के किसी सीमेंट में नहीं है। सालों की रिसर्च और सबसे आधुनिक टेक्नोलॉजी से बनी है ड्यूरागार्ड माइक्रोफाइबर सीमेंट, जिसकी पेटेंटेड फाइबर युक्त टेक्नोलॉजी दे आपके घर को सालों की जबरदस्त पकड़। ड्यूरागार्ड, सीधी बात है, ड्यूरागार्ड खास है। Assam shong lupā crore chishat shikhawui nishari tukhuihaira. Assam Police kala Assam Rifles na truck kala contraband Cachar District li tukhuiya. Nishari chi yaba tablets thingthara kala of SA Light cigarettes 1.25 lakhs packets kāya chi. Cachar Senior Superintendent of Police Numal Mahata na kahāng, Assam, Manipur leiretpamli narcotic substance phungzatda lei kaji shāda operation chi achahon tatraha tharāda akha thang khavāna. Barak River Jaguradhar ngalemli nishari chi country made marikhongli phungzat kasāna. Preliminary investigation athishurda nishari chi Manipur Churachandpur wui eina khuikhavāna chi. Case chi investigation zatda lei. Operations katei akhali tatraha chiko thang Cachar Police na narcotic substance ESKUF cough syrups bottle thingmagada akha shātharuk kada lupā 2.16 crore shikhawui tukhuiya chi. Khayingri chi truck akhali phungzat kasāna da Madura Point, Rongpur, Silchar li samkaphangna. Kolkata wui eina Tripura khaung gari chili khayingri carton 11 zangsāya chi. Suspect khani West Bengal wui Babi Haldar zingkum 45 kala Tabash Biwas zingkum 42 anili custody li haida lei. Investigation zatmahungda leiya. Historic Rajbari Building sākashimānli makhamayā Dhanamanjuri University, DMU wui katamnao tarākhana Planning and Development Authority, PDA office li protest vāsāhaira. Katamnaobing china Chingmeirong Imphal PDA office li vānamsangda police team na khamkhavai sāi. Katamnaobing china PDA office gate shoronmihaowa, Long Live Manipur kala Down Down PDA kaji ngavaoda athumwui malung kharing phongshokda accountability demand sāhaira. Rajbari pheikatā maramli Thadou Students Association, TSA nala independent inquiry demand sāhaira. PDA li action khuikhavai kala Rajbari chi kharewui tākam eina qualified heritage expert bing zangda semkhavai pohaira. Katamnaobing china athumwui demands masāmiranglakha eina tangda protest sāra dalei. Imphal West District shong retired doctor akhawui shimli nongmei kapkasang shokta yaruina makhamayā phongshok haira. Otshot chi horthang retired physiotherapist akhali sākathatwui eina thangkha mashangla kashokna. Report athishurda Uripok Yambam Leikaili aya ngathor pung 5 shikhali zingkum 62 Doctor Yumnam Lokendro JNIMS Hospital wui retired dermatologist wui shimli kashokna. Awui shim gate li nongmei tarākhashi kapsanglaga yamhaowa chi. Sākazi mashokmana, Imphal Police Station team na apam chili vāyang haira. Case thāsangda investigation zatdalei. Otshot chili makhamayā shanao sanna Uripok Yambam Leikaili aya protest pamhaira. Nongmei attack chili makhamayā ngavaoda khayonbingli thakta machut khuida tukhui khavai pohaira. Directorate of Information and Public Relation, DIPR na short film Ngahan Rungkhamili Tangkhulnaona maikhayā samphang haira. 2025 Short Film Competition, Unity in Diversity, Together We Stand Strong kaji tuikui azingli Rungkhami Ngahan chiwui result phongmi haira. Chili Ukhrul District wui Sorenjan Vashumna direct kasā Unity is a Beautiful Sound kaji film na khare, Kakching Khonao wui Tinku Thingnamna kasem Imana kakhane, Hidang Mayum Universe Sharma wui Lamant Natena kakathumali zanga. Consolation prize phangāli miya. Short film competition li mikasang chi renowned filmmakers, subject expert kala department wui minganinbing kazang committee na yanglaga result khamina chi. DIPR Manipur na tuikui ngatateidawui azingli short film competition rungkhamina. Yaruili kazi maram ngatateidali rinda filmmakers, content creators kala zangkhangai saikorali shokkhami ngahan rungmida social awareness leikhavai, yarui rinli kaphā khangachei khuirā khavai kasāna. Latluida Ajawui khamataiya paobing. Shillongli Manipur Rajbari pheida kahai maramli Coordinating Committee on Manipur Integrity na inquiry demand sāhaira. TMU katamnaobingna protest sāhaira. Retired physiotherapist sākathatli All Manipur Physiotherapist Association na condemn sāda mashun bichar ngakaohaira. Kharar ngahong, khangak, illegal activities khangasungli katomda Manipur State Frontline Forest Staff bingli Bolero campers kala motorbikes yaomihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.